Hey, woo jeit et bie die vondoag? Hast du uk mol von dit jehieet, Coronavirus? Ekj jleew, jieda eena unja dis Planet haft von daut aul jehieet vondoag, nä? Vondoag jeit et mie to räden von twee Sorten Christen, waut met dit omgonen doonen un sent woo dee omgonen doonen. De een Christ, daut sent, dee sajcht, ekj mott mie trigjtrakjen un ekj woa tus bliewen un ekj woa nich rutgonen un ekj woa bloos mie seenen selfst to beschitzen, soo daut ekj woa safe sennen. Dan hast du noch een aundra Christ, dee sajcht, ekj jleew aun een supernatural God. Ekj jleew aun Gott, waut de Dinja kaun derchbräakjen. Ekj jleew aun Gott, waut de Dinja kaun doonen. Weetst du, doa wia mol en de Bibeltiet Israeliten, doa wieren väle, väle Israeliten, dee wieren en Ägipten bennen. Un dee wullen ut Ägipten rut. Gott wull daut derch Moses doonen, waut dee sullen ut Ägipten rutkomen. Oba dee deeden nich ut Ägipten rut, wäajen Farao leet daut nich. Farao säd, ekj woa daut nich loten. Un dee hauden aul mea Ploagen jekjräajen, Ägipten, wäajen see nich leeten de Israeliten rut. Gott jeef emma wada eene Ploag, waut dee musten lieden unja. Oba doa kjeem eene Ploag, daut wia de latste, daut wia, waut de aule Ieeschtjebuarne, waut en Ägipten wudden sennen, dee wudden stoawen. Oba waut musten de Israeliten doonen, waut daut bie an nich wudd passieren? Un dit well ekj vondoag sajen, wan du aun een supernatural Gott jleewen deist, un wan du jleewen deist, waut Gott sobrenatural es, waut dee mea Dinja kaun doonen, aus dit Vestaunt kaun vestonen, dan woascht du vondoag aundasch nonkjikjen aun dis Coronavirus. Wäajen dee Israeliten, waut doa soo nich daut Ieeschtjebuarne wudd stoawen, dee musten een Laum schlachten. Un daut Laum, daut Bloot von daut Laum, must dee rom äare Däaren schmäaren. Un wan dee daut rom äare Däaren jeschmäat haud, dan deed de Doodenjel, dee waut dee kjeem, de aule Ieeschtjebuarne doot moaken, dee jinkj bie daut Hus verbie. Dee deed nich aun dee äare Kjinja aunschieren. En Ägipten wort rein aules, de Ieeschtjebuarne wieren, dee stoawen. Oba dee Israeliten deeden nich eena. Soo, ekj saj vondoag, wan du een Leida best tus em Heim, ekj wull die vondoag dit Moot toospräakjen, waut ekj tus en mien Heim deed. Un wie wieren mea toop un Gott deed mie daut doa sajen, wan wie met mea toop wieren, waut wie sullen doonen. Soo aus de Israeliten daut Bloot rom de Däa schmäaren deeden un deeden Protection han äwa äare Famielje, soo han du un ekj vondoag de Frieheit, äwa onse Famielje to bäden. Weetst du, ekj weet nich, woo du jleewen deist, waut dien Gloowen es, oba wan du een Christ best, ekj wull die vondoag enloden, waut du aun een supernatural Gott wurscht jleewen. Waut dee woat diene Famielje beschitzen. Waut dee woat diene Famielje raden. Weetst du, un woo Gott mie säd, waut ekj sull doonen, ekj sull Saulweeal nämen un sull äwa jieda een von ons bäden, soo aus daut dan tietlich passieren, soo daut wie vondoag jeistlich. Wie doonen, ekj deed jieda ons, jieda Kjint, fa miene Fru, un dan sent wie doa noch äwa mie uk noch, saulwen un bäden, soo waut daut Bloot rom de Däa, waut vondoag Jesus es, waut daut betolt haft, daut doo wie rom onse Däaren bie ons Hus, ekj aus Voda deed daut ieescht, ekj aus eena, waut tus saul een Leida sennen, deed daut ieescht, un dan waut wie onse Famielje woaren beschitzen fa dit. Un dan kjenn wie rutgonen, dan kjenn wie de Menschen daut sajen, wäa Gott es. Weetst du, de gaunz mieeschte von dee, dee sajen, wan doa irjentwäa wudd Coronavirus han, dee wudden sajen, ekj well tus bliewen. Ekj well nich doa han. Oba weetst du, Jesus, dee jinkj mank de Lepra, wua kjeena mank wull, wua dee doa fuaz äwaschlapen deeden, doa jinkj Jesus mank. Wuarom? Wäajen doa kunn hee een grooten Unjascheet moaken un Gott kunn sikj doa bewiesen. Soo, wan du un ekj daut vondoag jleewen doonen, woa wie nich tus sitten un sajen, na, waut woat doa passieren, ooda ekj woa mie gruwen. Jesus sajcht, wäa sien ieejnet Läwen well raden, dee woat daut velieren. Oba wäa sien ieejnet Läwen woat jäwen wäajen mien Haulwen, dee woat daut jewennen. Soo, woa wie gonen halpen, woa wie gonen säajnen, woa wie gonen de Menschen halpen, wiels gaunz ieescht, mott wie een heiljet Läwen fieren, mott wie een reinet Läwen fieren, un mott wie Protection bäden äwa ons Läwen, waut wie daut nich woaren en ons nenkjrieen, waut Jesus sien Bloot ons woat jecovered sennen. Oba dan go wie rut un doonen dän Näakjsten säajnen. Wua emma du un ekj sent, woa wie doa een Säajen sennen. Un wan wie nich en de Kjoakj kjennen toopkomen, that's okay. Woa wie onse Uagen oppläajen met Jesus un woa wie een Säajen sennen en dise Welt. Woa wie nich bloos jäajenaun sennen, ooda woa wie nich roaren ver Gott un sajen, oh, waut es dit aules, waut es dit aules. Woa wie leewa seenen, Woo kjenn wie een Unjascheet moaken en dise Tiet, en dise Welt? Un ekj weet, daut du un ekj kjennen een Unjascheet moaken, wan du un ekj daut jleewen doonen. Soo, wie woaren daut ieeschte jleewen aun dit un dan rutgonen. Un soo aus de Israeliten dan deeden, un waut de Doodenjel nich bie an kunn nenkomen, soo woat hee bie ons uk nich nenkomen kjennen. Oba eent, waut mie vondoag eensjemol een bät interessaunt es, Menschen jleewen opp eemol hastich, ons aus Christen, ons woat nuscht mea passieren. Weetst, väle Menschen doonen mie met dit sea beschuldjen. Dee jleewen, wan ekj jleew, daut Gott deit heelen, wan ekj jleew, daut Gott deit aule Dinja opp dise Welt, ekj sie nu Sinda, ekj jleew, mie woat nuscht mea waut passieren. Weetst waut? Aus doa waut passieren deit ooda nich passieren deit, Gott deit nich veendren. Gott es dee, waut jesajcht haft, wäa hee es. Un ekj hab mien Vetruen opp daut jesat, Gott woat Wunda doonen. Un aus ekj dan nu wudd, waut emma hia wudd passieren, wan ekj opp eemol noch wudd stoawen, weetst waut? Dan sie ekj doano de Jewenna. Gott woat nich changen. Ekj deed vondoag zemorjes läs ekj, waut Paulus doa jinkj. Paulus jinkj un deed Menschen daut Evangelium metdeelen. Un vondoag zemorjes, ekj läs daut doa, wua hee sajcht, wua dee eena, daut dee haud een Zauberer. Dee wull bloos Menschen confused moaken. Dan säd Paulus to dän: "Wan du soo dit best, woascht du nu jrod blint sennen." Un dee wort blint. Soo jana, dee wort fuaz blint un dee must sikj romgonen un seenen, soo woo daut Dinja kunnen doonen. Gott deed väl Wunda derch dän, beese Jeista fleajen, Kranke worden jeheelt, Doodes wakjten opp. Aul dise Dinja passieeden. Oba woo väl Dinja jinkj Paulus derch opp dise Welt? Daut es nich, waut dee nu bloos een Läwen haud, waut aules jlikj jinkj un soo dit jinkj. Wie gonen derch Dinja, oba derch dee Dinja gonen, waut wie gonen doonen, lot wie Gott kontrollen un jleewen, daut Gott woat Dinja, Wunda doonen mank dee Dinja, waut wie sent. Soo vondoag dit Dinkj, waut en dise Welt aunjeit, woa wie nich nu sajen, wie Christen, wie woat veleicht kjeena waut passieren, oba waut doa woat passieren, woa wie Gott siene Wunda doamank seenen. Wan du un ekj daut jleewen, dan woat daut passieren. Oba wie motten ons nich trigjtrakjen. Wie motten nengonen un kjikjen, woo wie kjennen Unjascheet moaken, soo aus Jesus deed. Jesus sajcht: "Dise Dinja, waut ekj jedonen hab, woa jie doonen." Un daut es Tiet, wua wie oppstonen doonen un rutgonen doonen. Gott sie met die un hab eene scheene Wäakj un wie hieren ons lota.